makatuki at ding karelang familia. Jesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Jelson and Lisalyn Pasano, Elisa Conrado, Eufresinia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine Apimwar and family, Richard Giao and family, Yoli Jesselyn Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arnie Ducut, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Elsia Claire Gabriel Ella, Quincy Laven Elizabeth, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Manabat family, Buan Angeles de Macali, Nolid and Sokong family, Gomez and Taginod family, Tony Mendoza, Anika May John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Menabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Edgar and Agnes Guevara and family, Attorney Francis Lagman, Janelle Serrano, Darwin and Yvette Nicolas, Fernan and Maria Cristina Clemente, Clyde and Vanessa Santos, Joel and Maris Malit, Fernando and Rebecca Clemente, Virgilio David, Roberto Clemente III, birthday Tyron Red, Andy Palo. Kayadwanan, Lorabel Manyalak, Manlutak Medina and Polintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy and Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda. Minerva Concepcion, Carissa Marie Charmaine, Ronilo Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Crisanto Santos, Aida and Robert Manalili and family, Joshua Angeles, Jay and Chi Carrion, Niña Gonzalez, Janelle Serrano, Twinkle Buqueo, Lara Reyes, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan, Dennis Nucum, Rosil Mendoza, Leila Marie Mendoza, Kapaldanan, Germain Victor Prancher, Lucia Flores, Marieta Roelio, Wela Raquel, Rael Eric, Roman Edna, Cheryl Joel, Jan Jan, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Josie Inco, Pablo Giao, Lucia Flores, Roelio Marieta, Roman Joel Edna, Nino Sahagun, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Banji Manlutak, Among Greg Canlas, John Andre Salvador, Ernie Echage. Kaladua, Eustaquio Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmut, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana Pelino Salome, Gloria Gilbert Simeon, Maria Godofredo Getulio Lucina, Eduardo Calma Sr., Albina Benjamin, Consolacion Reynaldo Santiago, Rosalyn Melvin, Gregoria Eli Honorio, Marcela George Jose, Maxima Jose Fortunata Lopez, Maria Jesus Gloria Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina Liberata Magbanua, Lydia Paule, Kenching Lorenza, Monica Villarama, Isidro Maria Erico Mariano, Simeon Maria Godofredo Taya, Getulio Lucina, Eduardo Calma Sr., Jose Tantenco, Marceliano Rebecca Roel Antonio, Rowena Cuevas Angelina, Roberto Wang, Amparo Felicidad Melanio Paulino, Patricia Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio Florentino Loreta Pedro Cecilia, Julio Julia Medalla Hamilcar, Renato Rosario Flora Melchor Leonila Constancia, Froilan Quintin Sr., Quintin Jr. Valenciana, Roberto Mirihilda Lebrada Rodencio. Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Jesus Tayag Guillermo, Beatriz Magdaleno Severino Andres Clara, Ernesto Alfonso Arnel Kasupanan, Colombina Inco, Nicolas Apolonia Herminia Victoria Felipe, Pablo Rosalinda Ibarra, Victoria Marcelo Gilas, Pablo Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez Benedicto, Arsenia Epifanio Maria Inco, Maria Arsenio Jerry Angel Cruz, Mariano Escolastica Inco, Jesus Emerenciana Torres, Haynes Joanna Otto, Brandel Hans Gottenbos, Jose Apolonia Inco, Miguel Maria Sicat, Monseñor Damaso Inco, Juliana Corazon Sicat, Teresita Sarasa, Fermin Kayanan Sr., Fermin Kayanan Jr., Maria Elidia Kayanan, Edison Sarasa, Carlos Niña Carlos, Honorata Pedro Jose Eugenia, Cecilia Bernardo Macario Encarnacion Cleope, Amable Jose Leonor Antonio Venancia, Peter Marianito Willie Euleterio, Martina Benita Pacifico Jerry Alice Alfredo Sr., Teresita Ruben Elena Reynaldo Saturnino, Euleterio Elena Socorro, Riley C. Paul Christian, Philip Vincent, Marciano Felipe Elfleda, Feliciana Jennifer Randy Charlie Fernando, Francisco Ignacio Jomer Carlos Rapi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta Erlinda Luis Corazon Emmanuel, Resting Carling Berting Rosario Mario Tim Mox, Oscar Alistair Sunrise, Jomi Layug, Eulalio Victoria, Angel Sr. Peregrina, Lucrecia Antonio Isidro Corazon, Enrique Mario Valdebania, Carmelita Kayanan, Monseñor Andres Bituin, Christine Kayla Dimacali, Roel Calvi, Andrea Mendoza, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Malapit na, ne pu, balamu atyu tana keng simbang bengi. Pero masaya tamu, uling linub tana keng panaun ning Adviento. Ing panaun ning Adviento, adwa ya parti, ne pu. Detang mumunang adwang Domingo, looking forward tamu. Kareta namang katlu ampong kapat, looking backward tamu. Masaya tamu, uling paninayan tayang datang pasibayu ing kekatang Ginung Jesucristo. At kayabe kaniti, ya pin ing kekatang pamagpenitensya, bang kanita makasadya tamu king kayang panyatang. Ba ta maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang Birhen, kapilan mang birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ngan ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ikami ing balayan mung masigasig magkapilit ganap king tungkul ming munye porma king kekang kayarian ning lugud at kapayapan. Potang mimina ke lub at tatakut, saupan mu keng sumulung king mipnung kapanaligan. Saupan mu keng parating makasadya king panalangin, ban akit mi la ring tanda ning panyatang ning kekang Anak. Bustan mu ngeni pa lumakad ning kayabe mi Jesus king dalan a pepakit na kekami. Ban ataid na ke keka, o mabie ming Dios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu kanaku, daratang na ing panaun nung kapilan ku tuparan ing pangaku ku karing memalen ning Israel at Juda. At king panaun a ita, palto keng manibat kang David ing metung a banal a usbung. Daptan na ning aring ita ing mayap at ing makatuliran king mabilug a bansa. Miligtas la ring memalen ning Juda at Jerusalem, at mibiebie la king alang panganib. Ing siudad mayaus yang makatuliran, ya ing kekaming Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Keka, O Ginu, itas keng kaladua ku. Keka, O Ginu, itas keng kaladua ku. Ikanta taya pu. itas keng kaladua ku. Keka, O Ginu, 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 itas keng kaladua ku. Ginu, kaku ituru mu sa ring kekang dalan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan. Uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Patitingapun ikang kakung purian. Keka, O Ginu, itas keng kaladua ku. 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 Mayap ya ing Ginu at makatuliran. Tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan no ring makapagpakumbaba king dalan ning katuliran. Karela tuturu ne ing tune dalan. Keka, O Ginu, itas keng kaladua ku. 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 Ding sablang dalan ning Ginu, katapatan la at para karetang tutupad king keyang tipan at kautusan. Kaluguran no ning Ginu ring keya mamintu, at karela pabalu nang keyang kasunduan. Keka, O Ginu, itas keng kaladua ku. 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 Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Mananu na sanang paragulan na at palablaban ning Ginu ing kekayung lugud king metung at metung, at karing sablang tau, antimo ing lugud mi kekayu. King anti kaniting paralan, pasiknangan na ko lub, ban manatiling ganap at alang kapintasan king arapan ning kekatang Dios at Ibpa, angga king panyatang nang pasibayu ning kekatamung Ginung Jesus, kambe ring sablang pinili na. At ngeni, kapatad, king uli ning Ginung Jesus, ausan mi ing kekayung kapanandaman, king lalu yu sanang pagkapilitan ngeni ing mibie-bie kayung kalugud-lugud, ing mibie-bie a sukat yung tuntunan, agpang king abalu yu kekami, ban maging kawili-wili kayu king Dios. Uling balu yu la ring turu a ibat king Ginung Jesus, a kekaming tiru kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas, saupan mu ke sana at iligtas. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Jesus karing kayang alagad, "Ating mayakit a miyayaliwang palatandanan king aldo at bulan at karing batuin. At keti king labuad ding bansa mangasakitan lang e mu nanu. E ra balu ing sukat dang daptan pauli ning alingongo ning dayat malat at ning malimbuyung alun. Ding tau mangaliping la king galgal at takut king pamanaya ra king ume nang dugpa king yatu. Pablasang ding puwersa na ning banua mangalisya la king sadya rang dalan. Kanita palto ya ing Anak ning Tau, daratang ya babo ning biga, kambe ning upaya at maragul a kamalan. Potang deting bage magmula no mangapalyari, talakad kayu at matna, ampat ing kekong pangakabus milalapit na. Mingat kayu king sarili yu, e yu paintulut king kekong sarili ing misoso kayu king milalalung pamamangan at pamaglasing, o kaya king miyayaliwang pigagap ning bie keti king yatu. Magkang ing aldo ita datang ya kekayu at e kayu makasadya, mengaring inumang asilyu. Uling datang at datang ya karing sablang lelangan a mabibie keti king labuad. E kayu matudtud at manalangin kayung alang patugut. Bakong mikasikanan dumalan alang kasasagkulan at mikabus kareting sablang bage a mangapalyari, at talakad mitmung kapanaligan king arapan ning Anak ning Tau." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan, ne pu. Mumuna nang Domingo ning Adviento. Bayu la pa miusu reng LPG ampong stove, ne pu, ing gagamitan kanita, kalang at dutung a panangab, ne pu. Ing lugal a pipaglutuan, ausan deng dalikan. E ku pu balu nung dalikan ya ing gagamitan yu keti king Betis. Kuma kang mapilan a dutung, salansan mu, kaybat sindian me ing kapirasung papil, at kabit me lalam ning dutung. Potang mikayapi neng bagya, gumamit kang tsupan, labul-labulan me, anggang milablab ing api. E ku pu balu, deng anak siguru e da na balu ita, ne pu. Tatandanan ku pa nyang mangalati ke pa, i ingkung ku yang mamalakul dutung, ne pu. Asinta ne ing palakul king dutung at aku naman, aku pung pupukpuk ketang buntuk ning palakul, ban mikawa ning dutung, ne pu. Aganaka ke mu ini uling sabi nang Saint John of the Cross, "Our pre-Advent selves are like green logs thrown into the flame of love." Nanu pu ing buri nang sabian kaniti? Ding sarili tang pilubluban kanu, nganang San Juan de la Cruz, mengari la kanung dutung a sagiwa. Ne pu. Ing dutung a sagiwa at mura at mekasakit, patawan. Ne pu. Istung tengab me, malambat bayu ya mitau. Potang mitau ne, lumwal itang, ita pung moisture na king sepo na at nakabulok. Ne pu. At istung leko mu ne man king api, e maglambat matda ya. E ne agyung apagpabaya ing sarili na. E ne pu kalupa ning dutung a malangi, saguli mitau ya. At istung leko me king api, manatili yang mibaba ya, agyu neng palablaban ing sarili na. Malyari yang magdalang api, angga makakawani ne ketang api king kalang. King bie pamikakalugud kanu, ing taung malangi, ing taung malangi nang malangi king pangamakasarili na, ing taung malulut nang malulut king pamaglugud, ya mu ing makapagpalablab karing pusu ding aliwa. In the rhythm of love, ngana pung Saint John of the Cross, only the really mature can burst into flame. E ku pu balu nung karanasan yu ini, ne pu. Uling sagiwa tamu pa pilubluban. Katibat-tibat mu pang sinimba, ot buisit na ka na naman. Agat matatda itang aping darala mu. Kaluwalwal mu pa king pisamban, nanu na ngan ing matsurang akakit mu. Buri nang sabian, itang aping ikwa mu king kekang pamanyamba, e maglambat matatda agad. Kayari-yari mu pang mipaglimbun, asaganan me ing taung e mu katulan, mesira ne pin ing patingapun mu. E maglambat ing kekatang pali, saguli matatda ing baya. Ing Adviento, metung yang kapagsadyan a babie na kekatamu ning Apung Ginu. Panaun ya nung kapilan na kata agkatan, palangyan la ring kekatang pilubluban, ne pu. Ban kanita, milablab ya karin ing api na ning lugud ning Apung Ginu. Nya deng pilubluban tamu, ilang palangyan tamu, ban kanita karin manuknangan ing lugud ning Apung Ginu. Potang milako na ing agta ning kaimutan, ketasan, pamagkanya-kanya, karin mikaluku ing api ning pamamatawad, pamisanmetung, at lugud karing aliwa. At potang agyu ta nang mibaya, agyang ilako da katamu king api, manatili ing pali, manatili tang mikakaluku. Itang kaybat mung sinimba o makipagprosesyon, balamu mikakabayu kang parasan king bie. Mikakainspirasyun kang gawang mayap, ne pu. O ita pu ing babie na nitang pali nining pamanyamba tamu. Uling melangi ta na, malyari ta nang mibaya king sarili tamu. Ing dutung, saguli yang palangyan, ne pu. Ibilad me king aldo, o kaya isalab me king api, anggang langi ya. O ing pilubluban, makananu yang palangyan. Palage ku pu, dening apat a Domingo ning Adviento, mamie lang mapilan a saup kekatamu, nung makananu tayang palangyan ing kekatang pilubluban. Ngeni pung Dominggung iti, agpang king Ebanghelyo, mabiasang manaya. Keng tutuking Domingo, magsadyang dalan. King katlung Domingo, tumula. At king kapat, manyese. Ne pu. Ngeni pung Dominggung iti, pamanenaya ing adwa na kekatamu ning Ebanghelyo. Ing buri nang sabian ning Advent, ating daratang, at uling ating daratang, ing obra tamu manaya. Ing pamanenaya, metung ya pung larawan ning kekatang bie, ne pu. Lako mu ing pamanenaya, alang bie. Bayu ko pu miras keng lugar a ini, keng misang ini, mapilan nang pamanenaya ing denasan yu, ne pu. Penenaya yu pang Domingo, penenaya yu pa ing gatpanapun, penenaya yu pa ing alas 5, ne pu. Dakal a pamanenaya. Nya pin, ing pamanenaya kanu, maulaga neng sangkap ning bie, at alang bie nung alang pamanenaya. Itamu ngan, manenaya tamu king miyayaliwang paralan. Ding estudyante, panenayan dang mayari ing karelang pamag-aral. Makanyan mu naman kareng pengari. Panenayan tayang lumualas bagya ing bie, ban misingap tamu anggang bagya mu man. Manaya tamung luguran, sikasuan, dinan importansya. Indeed, waiting defines our life. Ne pu. At potang ala na kang panenayan, mengari kang mete. Ne pu. Ala na kang asahan, ala na kang paintungulan. King kekatamu pung ebanghelyo ngeni, sinabi ning Ginu tang Jesucristo, "Manaya kayu, e ko tutuknang manalangin, e ko babalikid, magkang datang ya, e ye manapansinan." Nanu pu wari ing agagawa ning pamanenaya king bie tamu? Adwa pung bage. Munang-muna, ing pamanenaya, tuturuan na katamung maging mapasensya. Itamu pu kasi, balamu, mesane ta keng mabilis, ne pu. Mabilis ing dalan, mabilis ing transportasyun, nung mag-aral ka, buri mu, alang kapagal-pagal, mipasar ka, nya nang gawan mu, mangodiku ka, ne pu. Malambat ing manipun, nya pin nanung gawan mu, banta mabilis, mangurakut ka, ne pu. Nya, e ta mesane manenaya uling mabilis ngan ing kegana-gana. Nya pin, ing panagkat na kekatamu ning ebanghelyu, mabiasang manaya, tutukan ing ngeni, tutukan ing kasalukuyan. Nu pung kabang sisimba ka, isipan mu nanung lutu mu pota. E na ka mekasimbang masalese, e ka naman mekapaglutu, ne pu. Nya, adwang beses kang mesambut. Nya pin manaya, ngana ning ebanghelyu. Ing kadwa, ing pamanenaya, paganaka na kekatamu ing ala tang upaya king kegana-gana. We are not in control of everything. Atin pung bage king bie tamu na ala tang upaya, ing pangaragul da reng anak tamu, ing pangalalam ning lugud king metung at metung. Paganaka ku pu kareng kakasal, istu waring kinasal la, kaybat na nita, miasawa na la, husband and wife na la. Wa, ampong ali, ne pu. Wa, uling atin nong pimagpirman, keng arapan ning batas, miasawa la. Pero ita pung pamaging asawang lalaki at pamaging asawang babai, metung ya pung prosesu, ne pu. E naman istung menganak ka, pengari ka. Kasi karakal ta pu anak a akakit tamu, mangapaburen la, ala lang pengaring masalese. Nya, u ita pu, e ta pambilis ita, pagaralan, makakua keng pamanenaya. Nya, nanu pu ing kekatang gagampanan king panaun ning Adviento, mengari ta pung waiter keng metung a restaurant. Panayan tamu ing pamangailangan da ring aliwa, magmasid tamu karetang mangailangan saup, ne pu. At O ita siguru ing buri nang paratang kekatamu ning mumunang Domingo ning Adviento. Palangian tala ring kekatang sarili at makananu talang palangian deta kapamilatan ning banal a pamanaya. Ngeni pung pagmasusyan taya ing mumuna nang Domingo ning Adviento, ing Adviento buri nang sabian atin datang, atin kekatang obligasyun, ya pin ing manaya. At sana, king pamaninaya tamu, aranasan taya ing panyatang ning Apung Ginu. Talakad tamu pu ngeni at iyagkas tayang miyagnan-agnan ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo a anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Magbante kayu, manatiling makagising, alang patugut, manalangin, ngana ning Ginu kekatamu king Ebanghelyo. Manalangin tamung miyabe-yabe kang Jesus a kekatang Ginu, ban makapagsadya tamu para king kayang panyatang libutad tamu. At ngatang manalangin, Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Para karing mibie-bie king takut, karing sakunang makayarap king yatu, ban ing Ginu datang ya, at saupan na lang talakad mitmung kapanatagan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Para karing magdulap katapatan at katuliran, ban ing Ginu datang ya, at dinan nong kapayapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Para karing mebihag king pamikasala, ban ing Ginu datang ya, at antabayanan na la king dalan ning katuliran, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Para karing magnasang kabanalan, ban ing Ginu datang ya, at saupan na lang lalu pang sumulung, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Para kekatamu, para karing kekatang komunidad, at para karing sablang tau, ban ing Ginu datang ya, at ituru na katamung mibie-bie metung a bie kalugud-lugud kaya, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, magbante kami't manalangin. Mananu na sanang ing bie mi, isadya na naman ing panyatang ning kekang kayarian, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, anting metung a katibayan ding kekang pangaku, babie me kekami ing Anak mung Jesucristo, kareting tanda ning tinape at alak. E mi aduan keka ing metung a bie lubas karing kaligaligan at panganib, nune aduan mi ya ing metung a yatung atyu ka agpang king panlalawe ning kekang Anak. Ing tetagan ban makapakibat kami, kapamilatan ding sarili ming bie, king aus mung italakad mi ya ing metung a bayung yatu. A nung nu ing Anak mu ya ing maging Ginu mi, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mikisaup kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo, potang i Cristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metu yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang susuyu king kekang banal a kapulungan. Ganakan mu ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang miyang muna bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Manalangin tamu ngeni king Ibpa, ring sabla, karing amanu nang Jesus, ban atuparan tamu ing kaburian na at arian anyu ing kayang kayarian. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tayang mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kapabaluan pu, keng pung daratang a December 6 anggang December 8, gampanan tala ring Tridung pamagsadya para king solemnidad ning Inmaculada Concepcion. Deng oras da ring misa para king Triduo, apin ding makatuki. December 6, Biyernes, 5:30 PM. December 7, Sabado, alas 4 ning gatpanapun. December 8, Domingo, 5:30 PM. Ing misa para king solemnidad ning Inmaculada Concepcion, maganap ya kaniting banua king December 9, aldo ya pung Lunes, 5:30 PM. Paganaka pu king bistaman nilino na ning kapulungan ding obispo tamu, ing ali ya obligasyun o aldo pangilinan ing December 9. Agkatan la mu rin pu ding sabla a pakikuanan tamu pung simba kaniting mesabing aldo. Paganaka mu naman pu ing misa tamu king daratang a Domingo, December 7, Sabado. Mialis ya pung alas 4 ning gatpanapun, ban munye dalan king maganap a Yarana kang Maria king mesabing aldo. Dakal pung salamat. Karagdagan pung kapabaluan, muna-muna, nilunsad na ne pu ing bayung Misal Romanong Kapampangan, ne pu. Nya asahan yu, kareng tutuking misa, baka pu detang pakibat tamu, ating pamialiwa, ne pu. So, mag-umpisa pung Ash Wednesday next year, adwa ning kekatang obispo, ya nang official na magamit ita at milako no retang sadya. Kaybat kadwa pu, pakisabi nang mayap ning presidente ning Betis Fiesta Committee, deta pu kanung misaling ticket, nung pwede pakiremit no pu retang bayad, ne pu. Bang kanita, makapamie lang malinis a kwenta. Dakal pu salamat. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. Ibpa, mananu na sanang iting pamakinabang ituru na keng lugud king kayarian banua. Ing kayang pangaku at kapanayan, antabayanan na ke sana king kekeng dalan keti king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Gigising na,